осы поле жасағанына жақсы болды. Бұрында біз барутан тас қойып ойнаушы екенімдей. Ауытсыз сетіп полянада ойнаушы ек. Мына поле жасақ қойғаны жақсы болды. Барлық балалар ойнап жүр, қуанып жүр. Осы жерге енді күнделікті жұмыс футбол ойнау үшін. Балалар жинаймыз. Біздің қаламызда шағын аудандарды дамыту бағдарламасы қабылданған болатын. Осы жерде металлург алды деп аталады. Бұл саяжай бірлестігі халықтың өтінішін, елдің назын ескере отырып, осындай қадамдарға баруды шештік. Соның бір нақты дәлелі осы футбол алаңы. Түнде жанатын жарықтар бар. Мына жерде мінекей көріп тұрсаңыздар, барлық стандартқа сәйкес жасалған. Астындағы негізгі бөлігі де, одан кейін бетіндегі засалған жабында барлығы талапқа сәйкес келінген. Мы приняли в прошлом году такую программу по развитию микрорынок и согласно этой программе работы ведется. Я не знаю, как пример, вот эта детская площадка, спортивная площадка футбольная. И это садовое сообщество «Металлург-6». Очень нам помогает программа «Бюджет народного участия».